Musica d'élite. Solo su Ballando Web Radio. Tutta la musica da ballo, dalla A alla Z. I am the god of hellfire, and I bring you fire. I'll take you to burn. Fire. I'll take you to learn. I'll see you burn. You fought hard and you saved and earned, but all of it's gone to burn. Hold your mind, you turn it right, you know you've really been so blind. Now's your time, burn your mind, you fall apart, you fall behind. Oh no, oh no, you're gonna burn. Fire to destroy all you've done. Fire to end all you've become. I'll feel you burn. You've been living like a little girl in the middle of your little world. And you mind your time, and you know you've really been so blind. Now's your time, burn your mind, you've fallen far too far behind. Fire, I'll take you to burn. Fire, I'll take you to learn. You're gonna burn. You're gonna burn. You're gonna burn, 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 Fire, take it to burn. Fire, I take it to learn. Fire, I take it to burn. Amici carissimi di Ballando Web Radio, un caloroso saluto a tutti e in primis a tutti coloro che grazie alla mia prima trasmissione si sono iscritti ai miei due gruppi di Facebook che vi ricordo sono quello Nuovo Ciao Amici, che fa riferimento alla nostra rivista con Dario Salvatori come direttore responsabile, e poi l'altro gruppo appunto Musica d'élite, che dà il nome proprio a questa nostra trasmissione. Che dite? Partiamo? Iniziamo la serata con uno di quei personaggi che, pur avendo inciso molti album e tantissime canzoni, restano per il pubblico legate soprattutto ad una particolare, una di queste che resta indelebile nella mente degli appassionati. Il nome di questo ottimo storyteller è Ralph McTell, che si è sempre anche contraddistinto per un egregio modo di suonare la chitarra acustica. Il suo brano assolutamente identificativo ha per titolo Streets of London ed è un contributo di tristezza ed emozione che si fondono insieme. McTell raccontò di aver composto il brano, in effetti, quando si trovava a Parigi, osservando con una punta di tristezza un malandato clochard. Quindi inizialmente la canzone doveva chiamarsi Streets of Paris, ma una volta tornato in Inghilterra l'autore si rese conto che anche a Londra poteva assistere purtroppo alle stesse circostanze di Parigi, diciamo che in qualunque città del mondo si può assistere a queste situazioni, per cui cambiò il titolo da Parigi a Londra. Il testo, come dicevo, fa molto riflettere sul problema dei disadattati che troviamo in ogni angolo delle nostre città. Questa strofa finale della canzone ve la leggo. Hai visto quel vecchio signore fuori della Siemens Mission?
sta perdendo la memoria con le sue decorazioni militari che indossa nella nostra città invernale. La pioggia piange lacrime di pietà per un altro eroe dimenticato e per un mondo che non se ne occupa. Quindi come puoi dirmi che ti senti solo e che per te il sole non splende? Lascia che io ti prenda per mano e ti conduca per le strade di Londra. Ti mostrerò qualcosa che cambierà la tua mente. Vi lascio quindi a questa delicatissima ballata musicale. Streets of London, Ralph McTell. Davvero un momento meraviglioso, un momento musicale di grandissimo effetto. Have you seen the old man in the closed down market, kicking up the paper with his worn out shoes? In his eyes you see no pride, and held loosely at his side yesterday's paper telling yesterday's news. So how can you tell me you're lonely and say for you that the sun don't shine? Let me take you by the hand and lead you through the streets of London, show you something to make you change your mind. Have you seen the old girl who walks the streets of London? Dirt in her hair and her clothes in rags. She's no time for talking, she just keeps right on walking, carrying her home in 2 carrier bags. So how can you tell me you're lonely and say for you that the sun don't shine? Let me take you by the hand and lead you through the streets of London, show you something to make you change your mind. In the all-night cafe at 11:15, same old man sitting there on his own, looking at the world over the rim of his teacup. Each tea lasts an hour and he wanders home alone. So how can you tell me that you're lonely and you say for you that the sun don't shine? Oh, let me take you by the hand and lead you through the streets of London. I'll show you something to make you change your mind. Have you seen the old man outside the seaman's mission? Memory fading with the metal ribbons that he wears. And in our winter city the rain cries a little pity for one more forgotten hero and a world that doesn't care. So how can you tell you're lonely and just say for you that the sun don't shine? Let me take you by the hand and lead you through the streets of London. I'll show you something to make you change your mind. Were you ever tempted to call the streets of London the streets of Paris, Ralph? Well, absolutely, it was going to be that. And I had it in my mind that that would have a lovely ring to it. And then I started thinking, somebody reminded me there was a song called The Poor People of Paris, or a tune called The Poor People of Paris. And I thought, well, if
this situation is not just confined to this city, it's everywhere. And London, which I know even better, has, just the same characters, different in a different circumstance, different location. So I just started reworking it. But I have, hand on heart, I don't think it would have been written had I not been here. And certainly the tune was here. I remember I mentioned earlier about all the musicians around. It was a guitar player called Gary Peterson who said to me, "That's such a pretty tune, man. You should write some words to it, And so it started off about Paris and metamorphosed into London, When you wrote it, you were part of an alternative culture, but the song went on to achieve mass appeal. How does that make you feel? A little bit weird, actually, yeah. I would have liked it to have been a bit more left field, than that. But, if it is viewed as a pop song, let's hope it's a pop song that makes people have a think. Because there's a wonderful world of music and words out there that aren't just, what they sound like when you first hear them. They're worth looking at again. Do you believe the song will outlive you? I think it will, yeah. I do. I mean, I don't want it to sound vain, but I just, people still covering it. It's still picking up the odd cover version even now. And I also have the added little pleasure of knowing that the song is actually used as a teaching aid, not just in schools now, but for young guitar players. You'd be amazed how many hard-bitten rock and rollers come and say, "You never guess the first tune I ever learned to play," and I think, "Oh, really? Oh, that's quite nice as well." So it seems one song seems to fit most purposes somehow. So I'm pretty pleased about that. So how can you tell me that you're lonely? And you say for you that the sun don't shine. Let me take you by the hand and lead you through the streets of London. I'll show you something to make you change your mind. Cambiamo registro, periodo della storia è 1998. Angelo Branduardi continuava a sfornare album più che degni con quella sua riconoscibile creatura compositiva che lo ha portato ad essere conosciuto in tutta Europa, non solo in Italia. Il 33 giri del quale stiamo parlando aveva per titolo Il dito e la luna. Le sue sono sempre state storie fantastiche, a metà tra la realtà e la fiaba. Cose che lui sa raccontare con forte impatto sull'animo assetato degli ascoltatori. In questo lavoro, nel 1998 appunto, Branduardi, autore delle musiche, si affida per i testi a Giorgio Faletti, il quale riesce a creare quei quadretti incantati tanto cari al famoso cantautore. Il disco presenta molte belle canzoni. Per voi ho scelto oggi quella che apre l'album e che è di forte impatto emotivo quando racconta le chimere fantasiose di un giocatore di biliardo che si confonde tra gioco e realtà. Il titolo è appunto Il giocatore di biliardo, Angelo Branduardi. Da pensarci su, non c'è da stenderci su la mano, cercando di capire qual è il punto dove colpire. Tic tac, per ogni geometria. Vuol fantasia. C'è una luce che